Donc 350 ans plus tard, un petit clin d'œil à Jean de La Fontaine, et qui est à propos des temps qui courent. La fourmi et la cigale. La fourmi s'étant donnée toute l'année, se trouva fort dépourvue la canicule venue. Plus la moindre goutte d'eau dans ce qu'était le ruisseau, pour ameublir cette terre dure comme de la pierre. Agrandir la fourmilière devenait une chimère. Elle quémanda conseil à la cigale au soleil, dans le fond comme la lumière du coup de la fois dernière. Te voilà, je t'attendais. En fait, je te regardais. Tu ne cesses de vaquer, car tu as peur de manquer. Tu oublies le temps qui passe avant que tu ne trépasses. Quel est le but de ta peine, sinon de servir ta reine? Notre reine pond des œufs, sur une injonction des dieux, lui rétorqua l'ouvrière, singeant une pose altière. Ne grouillez-vous pas assez, dit la cigale agacée. Grossir ou s'épanouir, qu'est-ce pour toi l'avenir? Ne te voile pas la face, toutes n'auront pas leur place. Elles seront les esclaves de tes reines en conclave, qui se croient toutes puissantes sur la terre chancelante. Stoppez cette martingale qui va vous être fatale. Soudain, saisie par l'horreur, la fourmi fondit en pleurs. Mais qu'est-ce que je peux faire pour sortir de cet enfer? Je suis une prisonnière de mon statut d'ouvrière. Laisse-toi un peu aller, suggéra la belle ailée. Laisse ton inspiration t'amener la solution. Une apparente paresse est un pas vers la sagesse. Tu as assez amassé des quantités insensées. Face à ce futur obscur, construisez avec mesure. Agissez avec conscience et pensez aux conséquences. Vois mes cousins les criquets, manger un arbre au taquet. Quel toupet! Face à l'équation complexe, la fourmi resta perplexe. Le travail me définit. Tu veux que je le renie? Que nenni! Mais tu es dans le déni. La cigale est généreuse avec cette besogneuse. Pour éviter la fournaise, revois tes activités. Alors mets-toi à ton aise, je vais t'apprendre à chanter.